Сывлӑх сунатӑп пурне те эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Паян Конституци кунӗ. Раҫҫей Федерацийӗн тӗп законне 20 ҫул каялла йышӑннӑ. Ҫав ятпа паян Чӑваш Енре тӗрлӗ мероприяти иртет. Кӗҫӗн тата вӑтам бизнесра вӑй хуракан чӑваш хӗрарӑмӗсем хӑйсен пӗрремӗш аслӑ пухӑвне пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫитес икӗ ҫулта Шупашкарта индустри паркӗ уҫӑлмалла. Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче 22 гектар ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче халӗ хӗрӳ ӗҫ пырать. Паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин федераци пухӑвне янӑ ҫырӑвне вуласа панӑ ятпа ирттернӗ савӑнӑҫлӑ ларӑва хутшӑнчӗ. Ларура Федераци Канашӗн членӗсем, Патшалӑх Думин депутачӗсем, правительствӑра тӑрӑшакансем, Конституци, Аслӑ тата Арбитраж сучӗн ертӳҫисем, конфесси пуҫлӑхӗсем тата массӑллӑ информаци хатӗрӗсен директорӗсем пулчӗҫ. Сӑмах май, президент ҫырӑвӗ кӑҫалхипе ҫирӗммӗш пулчӗ. Ҫапла майпа Раҫҫей историне вӑл юбилейлӑ мероприятипе кӗрсе юлӗ. Паян Конституци кунӗ. Раҫҫей Федерацийӗн тӗп законне 20 ҫул каялла йышӑннӑ. Конституци пирӗн ҫӗршывӑн право тытӑмӗн тӗп шӑнӑрӗ, общество аталанӑвӗн никӗсӗ. Унта ҫынсен тивӗҫӗсемпе ирӗкӗсене палӑртнӑ. 20 ҫул хушшинче вӑл Раҫҫей экономикипе политикине, гражданла обществӑна аталантарас енӗпе хӑйӗн пӗлтерӗшне кӑтартса пачӗ ӗнтӗ. Ҫак Конституцинче ытларах ҫын пирки каланӑ, ун прависем пирки, ун ирӗклӗхӗ пирки, ҫак ун прави, ҫын прависене, ҫын ирӗклӗхне ҫирӗплетнӗ. Конституцинче ҫемье, амӑшӗн, ашшӗн, ачасен прависене те нумай асӑнса хӑварнӑ. Паян влаҫ ҫыннисем халӑха кунӗпех харпӑр хӑй ыйтӑвӗсемпе йышӑнчӗҫ. Ачасен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй та республикӑра пурӑнакансемпе тӗл пулчӗ. Сӑмах май, халӑха вӑл ҫулталӑкӗпех кашни ытларикун йышӑнать. Эпир йышӑнатпӑр ҫӗнӗ правительство зданийӗнче. Пирӗн адрес Президентский бульвар 10. Кун пирки тӗплӗнрех пӗлес тесен 62 41 05 телефонпа шӑнкӑравламалла. Олеся Русакова, Сергей Рябчиков, Республика. Тӑван чӗлхе – халӑх аваллӑхӗ, тӑван чӗлхе – халӑх сумлӑ та телейлӗ малашлӑхӗ, тенӗ Геннадий Волков академик. Хӑйне хисеплекен кирек мӗнле халӑх та тӑван чӗлхене пысӑк пуянлӑх вырӑнне хурса хаклать. Чӑвашлӑх туйӑмне хисеплеме, наци мӑнаҫлӑхне туйса тӑма, Чӑваш ҫӗрне тата тӑван халӑхӑмӑра юратма чӗнсе каларӗ чӑваш халӑх поэчӗ Валерий Туркай. Шупашкарти Гайдар ячӗллӗ ача-пӑча библиотекинчи 47-мӗш шкулта вӗренекенсемпе вӑл шӑпах Конституци кунӗнче тӗл пулчӗ. Валерий Туркай сӑввисем чӑвашлӑх туйӑмӗпе ҫуталса тӑракан хайлавсем. Вӗсемпе вӑл хӑй чӑн-чӑн чӑваш поэчӗ пулнине пӗлтерет. Халӑх пурнӑҫне, унӑн шухӑш-кӑмӑлне, чун-чӗре туртӑмне уҫса пама пултаракан сӑмахҫӑ, ӑстаҫӑ пулнине ҫирӗплетет. Чӑвашшӑн чӑваш, чи хаклӑ юлташ, юлташ кӑна мар, тӑван хурӑнташ. Эс пул академик, эс пул генерал, эс пул ҫӗр ӗҫченӗ тӑван ҫӗр хуҫи. Ҫакна ҫеҫ ан ман эс, ан ман эс чӑваш, чӑвашшӑн чӑваш, чи хаклӑ юлташ, чӑвашшӑн чӑваш, тӑван хурӑнташ. Ку вӑл эпӗ хамӑн сӑвӑмра чӑвашшӑн чӑваш чи хаклӑ юлташ тесе ҫирӗплетни ытти халӑхсем пирӗншӗн юлташ мар тенине пӗлтермест. Эпир пуринпе те туслӑ пурӑнатпӑр, ӗмӗртенпе ҫакӑн пек пулнӑ, малашне те ҫакӑн пекех пулӗ. Ҫапах та чи малтанах ҫыннӑн хӑйне хисеплемелле, тӑван халӑхне юратмалла, тӑван халӑхне хисеплемелле. Вара вӑл пӗтӗм тӗнчене юратма пултарать. Пурнӑҫ никӗсӗ виҫӗ ҫирӗп чулран тӑрать теҫҫӗ. Ырӑ шухӑш, ырӑ сӑмах, ырӑ ӗҫ. Ытти пӗтӗмпех усаллӑх. Валерий Туркай шучӗпе этемӗн хӑйӗн ӗмӗрӗнче ҫут ҫанталӑк ырлӑхӗпе, пуянлӑхне сыхласа упрама, тӑван хурӑнташа юратса чыслама тата хӑй таврашӗнчи мӗнпур ҫынна хисеплесе пурӑнмалла. Ҫакна вара мӗн ачаран ӑша хывмалла тет. Тата паянхи тӗлпулу Раҫҫей Федерацийӗн Конституцийӗ 20 ҫул тултарнӑ кунхине пулса иртет. Паллах, эпир ачасемпе Конституци пирки калаҫӑпӑр, Конституци пӗлтерӗшӗ пирки калаҫӑпӑр. Кун пирки ачасемпе ман шутпа пӗчӗкренех калаҫма пуҫламалла. Пирӗн ҫитӗнекен ӑрӑва ҫӗршывӑмӑрӑн тӗп саккунне хисеплеме тата. лайӑх пӗлме, вӗрентсе хӑнӑхтарса ӳстермелле. Хамӑн шухӑша Валерий Туркай каланӑ сӑмахсемпе вӗҫлес килет. Вӗсенче унӑн чун хавалӗ хевти. Паян пирӗн чӑвашсен пурин те пӗр пулса пӗр тӗллев тытас пулать. Ҫав тӗллев пӗрлӗхлӗ, вӑйлӑ, пысӑк культурӑллӑ, ҫутӑ пуласлӑхлӑ, кӳршӗсен хисепне тивӗҫлӗ ирӗклӗ наци пуласси. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Сергей Рябчиков. Паян тӗп хуламӑрти ача-пӑчапа ҫамрӑксен пултарулӑхӗн керменӗнче «Эпӗ Раҫҫей гражданинӗ» олимпиадӑн пӗтӗмлетӳ тапхӑрӗ иртрӗ. Унта республикӑри шкулсенче мала тухнӑ 185 вӗренекен хутшӑнчӗ. Ачасен Раҫҫей Конституцийӗпе ҫыхӑннӑ 100 ытла ыйтӑва хуравлама тиврӗ. Тӑвай районӗнчи Пуянкасси шкулӗнче вӗренекен Кристина Федотова «Эпӗ Раҫҫей гражданинӗ» республика конкурсне иртнӗ ҫулта хутшӑннӑ. Ун чухне ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫме ҫителӗклӗ балл пухайман вӑл. Апла пулин те уншӑн питех пӑшӑрханса ӳкмен 11-мӗш класс хӗрачи. Обществознани предметне юратса тӑрӑшса вӗренекенскер кӑҫал мала тухас шухӑшлӑ. Эпӗ кунта паян Шупашкара хамӑн ӑса тӗрӗслеме килтӗм ӗнтӗ. Конституцине мӗнлерех пӗлнине пӗлес килет ман хамӑн та. Халь каларӗҫ ӗнтӗ пире 100 ыйту пулать терӗҫ. Вот кашни 100 ыйтуна пирӗн пӑхса тухас пулать, кашнине пӗлес пулать ӗнтӗ. Олимпиадӑна республикӑн тӗп суйлав комиссийӗн ертӳҫи Александр Цветков уҫрӗ. Конкурс ят-сумӗ ӳссе пыни куҫкӗрет. Кӑҫал унта Мари Республикинче вӗренекен ачасем те хутшӑннине палӑртрӗ вӑл. Пултаруллӑ ҫамрӑксене ӑнӑҫу сунчӗ. Сӑмах май, Олимпиадӑна килнӗ ачасенчен чылайӑшӗ пулас профессие суйланӑ та ӗнтӗ. Хӑшӗ-пӗри юрист пулма ӗмӗтленет. Чӑваш Республикинчи ачасен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй Вячеслав Рафинов Раҫҫей Федерацийӗн тӗп саккунне 20 ҫул каялла йышӑннине, ҫавӑнтанпа Конституци кунӗ Раҫҫейре чи пӗлтерӗшлӗ уявсенчен пӗри шутланнине палӑртрӗ. Ҫак ятпа пурне те ӑшшӑн саламларӗ. Ҫакӑн пек олимпиадӑсем, ҫакӑн пек викторинӑсем шкул ачисем хушшинче ирттерни ҫав тери усӑллӑ. Вӗсем пирӗн ҫамрӑксене патриотическое воспитание тепӗр. Вот патриотсем пулма, Российӑн чӑн-чӑн ҫирӗп тивӗҫлӗ гражданӗсем пулма пулӑшать. Эпӗ Раҫҫей гражданинӗ республика конкурсӗн ҫӗнтерӳҫисене ҫывӑх вӑхӑтра чаплӑ лару-тӑрура саламласа чыслӗҫ, Хисеп грамотисемпе парнесем парса хавхалантарӗҫ. Олеся Русакова, Сергей Рябчиков, Республика. Трактор тӑвакансен проспектӗнчи Промтрактор завод ҫывӑхӗнче ҫитес икӗ ҫулта индустри паркӗ уҫӑлмалла. 23 гектар ҫӗр лаптӑкӗнче халӗ хӗрӳ ӗҫ пырать. Пӗтӗмӗшле ҫак проекта пурнӑҫлама 250 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Вӗсенчен 200 миллион тенкине федераци бюджечӗ парать, ыттине вара тӑван республика. Хӗл сиввисене пӑхмасӑр ӗҫ чарӑнса тӑмасть. Чи малтан кунта инфраструктурӑна хута ямалла. Ҫавӑнпа ҫул хываҫҫӗ, канализаци тата шыв пӑрӑхӗсене сыпӑнтараҫҫӗ. Тепӗр ҫул газ тата канализаци насосӗсемпе тивӗҫтермелле. Объекта пурнӑҫ паракан тӗп подрядчик та суйланӑ. Вӑл республикӑри капиталлӑ строительство управленийӗ. Малтанлӑха кунта хӑйсен инноваци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртмешкӗн 10 компани ӗҫлеме кӑмӑл тунӑ. Хӑйсене тивӗҫекен ҫӗр лаптӑкӗсене те вӗсем килӗшӳсемпе ҫирӗплетме ӗлкӗрнӗ. Чи пӗчӗккисене ача сачӗсем. Шкула ҫӳрекенсемпе студентсене вара тренажер залӗсемпе бассейнсем. Шупашкар хула администрацийӗ халӑх шухӑш-ӗмӗтне Хӗл Мучи евӗр пурнӑҫа кӗртме шутланӑ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн хулара социаллӑ пӗлтерӗшлӗ тӳрех темиҫе объект хута каймалла. Гладков урамӗнчи ача сачӗ хута каясса ҫынсем чылай вӑхӑт кӗтеҫҫӗ, темиҫе ҫул. Хӑшӗ-пӗри шанма та пӑрахнӑ вӑл уҫӑласса. Хула влаҫӗ вара тӗллеве кӑҫалах пурнӑҫлама сӑмах парать. Кунта халӗ икӗ сменӑпа канмалли кунсемсӗр пурӗ 140 ҫын тӑрӑшать. Стройка ӗҫӗсене раштавӑн 20-мӗшӗччен вӗҫлеме палӑртнӑ. Ятарлӑ комисси пӗтӗмлетӳ тӑвӗ. Сӑмах май, ҫӗнӗ садик 300 вырӑнлӑ пулмалла. 15 ушкӑн уҫӑлӗ. Иккӗшӗ ачасене кӗске вӑхӑтлӑха йышӑнмаллисем пулӗҫ. Университет микрорайонта вара часах 100 вырӑнлӑ ача сачӗ хута каймалла. Ӑна нумай хваттерлӗ пурӑнмалли ҫуртпа пӗрлештернӗ. Садик ачасене йышӑнма хатӗр. Сӗтел-пукан вырнаҫтармалли ҫеҫ юлнӑ. Тата ҫак шкул умӗнхи вӗренӳ учрежденийӗн пуҫлӑхне хальлӗхе тупайман. Аслӑраххисене те парнесӗр хӑвармӗҫ. Каникулсем вӑхӑтӗнче «Спартак» стадионта физкультурӑпа сывлӑх комплексӗ ӗҫлеме тытӑнӗ. Хула ҫыннисем унта шӑм-шака ҫемҫетме, волейболла тата баскетболла выляма пултарӗҫ. Кермен пӗр вӑхӑтра 150 ҫынна йышӑнма пултарать. Олеся Русакова, Сергей Рябчиков, Республика. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче тинех ректор пуканне кам йышӑнассине татса панӑ. Яваплӑ ҫак ӗҫ вырӑнне аслӑ шкулӑн вӗренӳ енӗпе ӗҫлекен проректорне 47 ҫулти Андрей Александрова шаннӑ. Ректор пулас кӑмӑллисем малтанах пилӗк ҫын пулнӑ. Мускаврисем кайран ҫав йышран иккӗшне хӑварнӑ. Андрей Александрова тата Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн директорне Юрий Исаева. Раштавӑн вуннӑмӗшӗнче иртнӗ судав конференцинче Исаевшӑн 13 ҫын сасӑланӑ ҫӗнтерӳҫӗ вара 207 сасӑ пухнӑ. Андрей Александров университетӑн историпе филологи факультетне вӗренсе пӗтернӗ. Экономика наукисен кандидачӗ. Совет ҫарӗнче хӗсметре тӑнӑ вӑхӑтра Афганистанри вӑрҫа хутшӑннӑ. Этемлӗхӗн черчен пайӗ паян ҫӗршыври политика пурнӑҫне те хастар хутшӑнать, патшалӑх органӗсенчен те арҫынпа танах вӑй хурать. Бизнесра та вӗсем ӑнӑҫлӑ аталанса кайрӗҫ. Апла пулсан хӗрарӑм ҫӳҫӗ вӑрӑм та, ӑсӗ кӗске текен каларӑш паллах кивелчӗ. Паян правительство ҫуртӗнче кӗҫӗн тата вӑтам бизнесра вӑй хуракан хӗрарӑмсен пӗрремӗш аслӑ пухӑвӗ иртрӗ. Ӑна республикӑри хӗрарӑмсен канашӗ йӗркеленӗ. Мероприяти ҫавра сӗтелпе иртрӗ. Кунта Чӑваш Республикинчи 26 районтан маттур хӗрарӑм-предпринимательсем килсе ҫитрӗҫ. Вӗсем пӗр-пӗрин опычӗпе паллашрӗҫ, ҫитменлӗхсене сӳтсе яврӗҫ. Йывӑрлӑхсемсӗр паллах пулмасть. Паянхи кун кӗҫӗн тата вӑтам бизнесра аталанса кайма ҫӑмӑлах мар иккен. Чи малтанах пысӑк укҫа кирлӗ, ҫамрӑк специалистсем ҫитменни те ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Предпринимательсене малалла аталанма республика субсиди парса та пысӑк ҫӑмӑллӑх кӳрет. Вӗсен проценчӗ пӗчӗк пулни те малалла ӗҫлеме вӑй-хал парать теҫҫӗ пухӑннисем. Акӑ Вӑрмар районӗнчи Лидия Егорова хӑйӗн ферма хуҫалӑхне темиҫе ҫул тытса тӑрать. Ҫак ҫӑмӑллӑхпа усӑ курса вӑл чи малтанах пуҫласа комбайн тата трактор туянма вӑй ҫитернӗ. Пӗчӗккӗн выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетме пуҫланӑ. Паянхи куна унӑн хуҫалӑхӗнче мӑйракаллӑ шултра выльӑхсен темиҫе пине яхӑн пуҫ. Ҫавӑн пекех кайӑк-кӗшӗк те ӗрчетет. Трактористсем ҫитменни вара ҫивӗч ыйтусенчен пӗри, тет Лидия Ивановна. Ялсенче предпринимательсем культура ҫурчӗсенче йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ ҫынсене те мӗн вӑй ҫитнӗ таран пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех пире предпринимательсем те пулӑшаҫҫӗ. Ташӑ коллективне валли ҫав тери илемлӗ нумай костюм ҫӗлеттертӗмӗр. Ҫавӑн пекех эп ял тӑрӑхӗнче вунӑ ҫул ытла ӗнтӗ хӗрарӑмсен совечӗн председатель пулса ӗҫлетӗп. Чӑн малтанах ӗнтӗ Ҫӗнӗ ҫул уявӗсем, халь ҫывхарса килет Ҫӗнӗ ҫул уявӗ. Ҫак уявсене те эпир хӗрарӑмсемпе туса ирттеретпӗр. Вӗсен хӗрарӑмсем пулӑшнипе вӗсен ачисем, мӑнукӗсем культура ҫуртне пухӑнаҫҫӗ. Вара пӗрле савӑнса, пӗрле илемлӗ уявсем ирттеретпӗр. Республикӑра кӑҫал кӗҫӗн тата вӑтам бизнеса аталанма хыснаран 356 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев. Ҫӗнӗ ҫул уявӗсем ҫывхараҫҫӗ ӗнтӗ. Анчах Шупашкар хулинче пӑр тӑвайккисем ҫинчен аса та илмеҫҫӗ пулӗ теҫҫӗ. Апла мар иккен, шӑп ҫак самантра влаҫсем ярӑнмалли вырӑнсене ӑҫта вырнаҫтармалли ҫинчен шухӑшлаҫҫӗ. Пӗлтӗр Шупашкарта ярӑнмалли хӑш-пӗр тӑвайккисене хупса хума тивнӗ. Хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнманнипе ҫынсем ярӑнса аннӑ чухне шар курнӑ тӗслӗхсем те нумай пулнӑ. Алӑ-ура хуҫакансем те тупӑннӑ. Ҫавӑнпа та кӑҫал ҫак ярӑнмалли пӑр тӑвайккисем тӑвассине хула пуҫлӑхӗсем питӗ тимлӗн тишкереҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакансене тата унӑн хӑнисене кану вӑхӑтӗнче асӑрхануллӑрах пулсан кӗҫех пӑр тӑвайккисемпе тивӗҫтерме шантараҫҫӗ. Шупашкарти Максимов ячӗллӗ ачасен музыка шкулӗнче вӗренекенсем халӑхсен хушшинчи Талантсен пӗрлӗхӗ улттӑмӗш конкурс-фестивале ӑнӑҫлӑ хутшӑннӑ. Инструментлӑ музыкӑпа классика юрӑ-кӗвӗн ӑмӑртӑвӗ Хусан хулинче иртнӗ. Флейтӑпа калакан Тимур Джафаров сумлӑ конкурсра гран-при ҫӗнсе илнӗ. Тимур Джафарова флейта калама Раҫҫей тата Чӑваш Ен культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Анжелика Сидорова вӗрентнӗ. Конкурс валли вӗсем ятарласа «Риголетто» оперӑри фантазине хатӗрленӗ. Тӳресене арҫын ачан пултарулӑхӗ питӗ килӗшнӗ. Талантсен пӗрлӗхӗ конкурс-фестивале тӗнчери тӗрлӗ кӗтесре пурӑнакан пултаруллӑ ҫамрӑксем хутшӑннӑ. Казахстанран та, Китайран та килме кӑмӑл тунӑ. Тимур Джафаров вара кӗҫех хӑйӗн пултарулӑхӗн вӑйне Питӗр хулинче иртекен Пӗтӗм Раҫҫейри «Нева тумлами» ятлӑ тӑваттӑмӗш фестивальте тӗрӗслӗ. 2014 ҫулта Сочире Олимпиада иртнине хыпарлакан ҫулӑм Раҫҫейри кашни региона ҫитмелле. Чӑваш Ен ӑна раштав уйӑхӗн 27-мӗшӗнче йышӑнать. Ҫак савӑнӑҫа хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерме Шупашкарта 3 000 яхӑн полици ӗҫченне тата ҫар ҫыннине уйӑрнӑ. Йӗрке хуралҫисен ҫав кун ҫирӗп йӗркепе ӗҫлемелле пулӗ. Республикӑри кашни районтанах полици ӗҫченӗсене тӗп хулана чӗнсе илӗҫ. Ҫавӑн пекех 100 ҫынна 3997-мӗш ҫар чаҫӗнчен, 30 ҫынна уйрӑм сыхлав организацийӗсенчен тата 110-шне Федераци службин Чӑваш Енри управленийӗн сотрудникӗсене хурала тӑратӗҫ. Эстафета чукун ҫул вокзалӗнчен ирхине 11 сехетре пуҫланать. Олимпийский стадионра каҫхине вунӑ сехетре вӗҫленет. Факел йӑтакансем Шупашкарти тӗп урампа, Ленин проспекчӗпе Николаев, Калинин, Иван Франко урамӗсемпе, Речной портран, Константин Иванов урамӗпе, Мускав проспекчӗпе чупса тухӗҫ. Ҫав йышра чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑл-хӗрӗ пулӗ. Вӗсенчен пӗри СССР тава тивӗҫлӗ спорт мастерӗ, Олимп вӑййисене хутшӑннӑ ҫӑмӑл атлетика енӗпе тӗнче тата Европа чемпионӗ Алина Иванова. Олимп ҫулӑмне йӑтса чупнӑ вӑхӑтра тӗп урамсем тӑрӑх транспорт вӑхӑтлӑха ҫӳремест. Ҫавӑнпа та Чӑваш Республикин шалти ӗҫсен министерстви граждансене чылай маларах меллӗ ҫул, автомобиль лартмалли вырӑн суйлама сӗнет. Мӗнех, пирӗн кӑларӑм ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Эфирта тепӗр пуличчен чипер юлӑр.